Dalan, kinapudno ken biyag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Intay basa ti Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 1 ken 2. Laglagi pam tinamaraswaken ka, ita taagtutubo ka pay, sakbay adumteng dagiti dakas nga aldaw, kantawan a panagkunam, awan ragsak ko iti biyag. Mapasamak daytoy, inton agsip ngat iti imatang mo ti init. Bulan kan dagiti bituan, dinto umadayon dagiti ulap, amang ted iti todo. Papagayam, intay denggan ti may sapay, apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Ay, awanan bakit? Talaga kasapulan ang mapan ko ipavulcanize na gito'y duad dalig ti tricycle na plat. Ay, unay matdaytan, tadwa pa'y adalig na tinaplat. Rumbang ngamin ang masukatanan. Tani, napayagdan. Kat kasano ngayon? Awan samat lumabas alugan dito'y alugan. Adda, aguraya ka. Apay kit din nga awan. Oh, ada sumungad alugan, para amon. Wan bagat. Para! Para! Eh, kapay nga da kayo dito eh. Nay, si Kamot Gaya, Manong Roger. Baro tilugan mo ah. Agat-gatang mi. Sa bali at talaga ti bumakbak nang. Eddie, ada samsambutan mi ijay ili. Mala daw kamin. Kasta ka di manang. Pasensya kan ah. Mabalin ka di ang makilugan ha, aging gay jay ili. Pabulkanize ko kumadag iti dalig ti tricycle ko. Bakit? Mabalain? Ay, awanan ti pagtugawan na. Napuno iti gamit day tulugan. Pasensya ka niti ha. Awan pagtugawam. Mang para ka niti lumabas alugan. Adumot kit ti lumabas inton madamdama. Wan? Wanan manong. Anya pa'y nga eh. Paandaro mong tilugan. Tani, mala daw tan. Nawaya pa yung pagtugawan ni Eddie ko madita likod. Ilugan mo day jay akapsat mo. Nakagras-grasa. Ha? Mamansyaan ti tugaw tilugan. Kalamit na asyan kan kuana. O di inlugan mo kuman. Tasya kong tibim ba? Nya kato'y bakit ko na ya. Laglagi pam at tipingla ang tibingay mo anang gatang dito lugan, Roger. Jakla kaya't amatapukan kan marugitan da ito'y kawas-washing alugan ko. Ape, saan na kang inlugan ni Manong mo, Roger? Awan ka nung ti pagtugawa ka. Napuno ka no. Ang nakitak mat. Kat awan mo tinaikarga iti unag. Saan da kala siguro akayat nga ilugan? Ala, bay amon. Pabak nang ni Manong Roger. Kat negosyante gayam di asawa na. Idinto tadata. Ad-damat arumigrigat ti panagbiag ta. Wan nga rod lakay. Manon at awan da ito'y tricycle ta. Saan ta matlaangan ang masuksukatan? Karag-karagan! Imbaglaangan, taling mabas ka, angkal. Addan pagluganak ngagpaili. Mapanak ko may gipangkag kao. Kasta ka di, angkal. Ay, ura ibabanak laangan di tag-crossing. Pagpag na ako na mapan ijay ili. Ay, itunod ka na. Napambara nga ba naggasolina? Tanda ni maibos ti gasolin ka. Agyaman ako kasta, angkal. Limabas matita ni Manong Roger. Adda baro manan alugan na. Ay, pwede na kain lugan. Saan nga ro, angkal? Ay, unay ka na jakapsat mo. Unaw tay bagbagada, nagbalbaliwan. Sa balit yung galinan. Di na mo atulungan ng dagati ang kasakulan ang kakapagyan na. Diyan ngamin na asawa na, angkal. Naggapo, itibak ng apamilya. Ore ka baknangan. Saan nga agnanayon ti kinabaknang. Nang runa, nuawan pamati na iti Diyos. Sigud mataman na kinisa ni Manong Roger. Jakla mo itan, angkal. Apay, sa dino ti papanang. Inak makimisa bakit? Nabayagay na jak nakimis-misa. Ay, jak pa'y malagipan tinaudi ang nakimisa. Itulod nak ijay ayan dagiti ko kumarek. Na, apay, papanamaya bakit? Nalipata mon aya akada Domingo kat agkikita kami kadagiti ko kumarek. Agsusugal kami.
Kunak meten nga isardeng mo kumaday ta sugal. Tawan na sayat nga ipaay na kan kaday ta. Roger, no idi inaldawak ang makisugsugal. Ita, maminsan laangan iti makalawas. Isong itulod na. Adamot di driver ang mabalin ang mangitulod kan ka. Sikati kayat ko, tapno oray sika, padasamat ti makisugal. Ah. Bareng sikati agswerte, kat mangabak ka iti dakkel. Abay adi kag tagtagarit ita. Napudot ti ulok, Roger. Ah. Di nagkasarsarita. Kay dakat ti bagbagak nga epekto ti sugal. Nung naabak ka, napulot ti ulom. Kunak ngamin kan ka apadasam ti agtaya. Kabutang muntuman. Jak nga rod kaya ti agsugal, apay ta ipilit mo. Saan kami adimakal nga kakabsat iti sugal? Iso jak amo day ta. Isardeng mo man day tulugan di tabang ko. Kanya man ang ti aramidam. Kaya't ko ti bumawi iti panakaabak ko. Ag mauyong kan samatan. I-withdraw ti kwarta, tagsubli ak ijay pagsusugalan. Nasken ang makabawi ak iti panakaabak ko. Agtaya akpay, nasken ang mga bakakon itagundaway. Amagadi kag paabak Nga paso. Nagriring cellphone pa. Ni, ayan nila kay kon, tasungbatan na kumatoy cellphone ko. Lakay, umay ka man dito, oy. Lakay! Apay, agawitan. Agawid asasawam. Sungbatan man dito awag ti katulong. Jak masango. Sige. Hello. Ay, sir! Agawid kayo kuman. Ay, Apay. ni Baby Julie, sangit ang sangit. Naganong ti rashes iti bagina. Ay, jak amunan niya ti aramidag. Anya? Agawid kayo kuman ka ni ma'am, sir. Ay. Talaga ang madandanagan, nak. O sige. Amangan met numang rabrabak laang dagi akatulong. Rasyon lang, pagdanagan nan. Tas tapay lati ibagam katrumbeng amin asika nga ina. Tikang runa na mga awir iti anak ta. Anya ti serbi anangalaak iti katulong, no di na aramidan ti trabaho na. Kasano ko maamay pangruna na ti pakasagnan ti anak ta. Ket trabaho na met amin. Agluto, aglinis. Kinuan niya pa'y ditan nga ipaaramid mo. Ha? Jaki di sulitanan ti ipapasweldok kan kwa na. Sika, ada ka dito pasyar. Ay na po, agsugal ka pa yun. Ikatek dagi akatulong. Iti kanito amaamuak asaan nga sasao iti pudno. Rasyon lang, kasta una yan adanag na. Ha? Di ko namkit di, masadot nga agaw awir. Lakay, ada ka no mati di ospital di anak damanong Roger. Ni, apay ka no? Nan ano? Eh, kung nadamat seryoso. Unay mat daytan. No saan da ka no ana itaray adagos iti ospital. Ay, amang ano pimusa yun. Ay, kaasi damat. Dakkel ka no ti magastos da iti ospital. Ay, hindi ta, ti pagpatinggan ti kwartada. Ay, uray ado ti kwartam, no domtang dagiti paggastusan, talaga anariga. Sana bale, tainak to kasarita ni Manong Roger. Kasta kaming agkakabsat. Agdidinanggay kami. Ay, ti anak ko, kasimit. Anya, namati ka itan, asa na mga rabrabak di katulong. Inununam mo't ngamin tinagsugsugal. Ngam ti aywanam ti anak ta. Huston, di na kunungtan, Roger. Ti pagarop mo siguro. Gapo ta ado ti kwartam. Agna nayon anaragsak kay tibiyag mo. Ita, dimtengen ti nakaro apan nubok itibiyag ta. Tsaka muna niya ti aramida. Uray ado ti kwartam. May salbar na kaditibiyag ti anak ta. Jak mapakawan to'y bagit nga dadaka sa mapasama kini Baby Juliet. Di kan tupay ngamin pulos makimisa. Para kan ka ngamin. Diyos mo ti kwarta. Manong Roger, kumusta ti anak yo? Obserbaran ta pa ilay nga din ko. Nadamag ko tinapasamak. Isungay mayak adagos dito balayo. Naimbag nakalagip ka din ko. Bayam Manong, taibagak kadagiti kakabagyan. Nga ikararagda ti daras a panagimbag ti anak yo. Awan imposible iti Diyos, Manong. Sapay ka matakas ta.
Makimismisa ka kadipay, Manong. Saan nga Rodan? Kas lang amin iranrana ni Manang mo tunggal Domingo. Nagaduti papaaramid na. Kasta? Lapdan nak na makimisa. Lapdan nak pa'y apumasyar, jayan nyo. Unay matang tinaasawa, Manong. Napatagunay kan ko na ti kwarta. Di jusin na ti kwarta, ading ko. Ayan ni sir mo. Di kwa, ma'am. Aday jay salas. Kasarsarita na jay kabsat na. Kabsat na? Sino day ta ang kabsat na? Di, ma'am. Jay, taga-baryaw. Umay manen mangibaga iti kwarta. Anyamot dagitan. Ay, saan mo't siguro, ma'am? Taam mo na mo't tinapasamak kan ni baby. Apay, sino ka kumangag sa itikas na, ha? Babaunan ka laang ditoy. Tandaanam day ta. Bakit? Iraman tayo iti kararag tayo, ti anak ni Manong Roger. Ay, anak kay. Kakaiso ng anak na. Ita, kasjay pa'y tinapasamak. Uwan nga Rod, kasimot yobing. Agasam tigastos da, maadaan dalaang iti anak. Ay, kasjay pa'y tinapasamak. Ikararag tayo. Asapay kumata maimbagan di anak da. Panubok laang da ito eh. Mano ti daw-dawatin day takabsat mo a kwarta, ha? Anya daw dawatan nasasawa. Ay nasaan kan nga glibak pay? Amuklatan a kwarta ti ranta day takabsat mo. Grabe mo ti panagpampanunot mo, bakit? Saan a kwarta tiranta ni Eddie, iso nga imay? Amom ka din o apay? Tapno umay nakdanggayan iti kanito ti pan nakariribok ko. Danggayan nga. Pagkaykaysaan da ngay karkararagan ti anak ta. Ket amok, ken mamati ak iti kabailan ti kararag. Ay, kumusta ti anak yaw, Roger? Medyo mayatan ang kal. Ket maragsakan kami unay ka ni misis ko. Nasaya at mait no kasta. Ay, uray siya ket inday nayon ko iti kararag ko ti anak yaw. Agyaman ak angkal. Napintas ti panagdidinanggay tayo nga kakabagyan. Ket gapu iti panagkaykaysa tayaw nga karkararag iti Diyos. Ambaw kadakkel a milagro ti aramiden na iti pamilyayaw. Mamatiak mo't iti daytangkal. Nupay kagura ni Mrs. Mau ana asidag ka iti apaw. Sapay lako ma, tadi ka maupay nga agtalaken ko na, ha? Uwanang kal. Ituloy mula tati pamatem kani Apo Diyos, Roger. Day tatikid daw ko kan ka. Roger, agsangi ka ni baby. Ay, uwan nga ron, bakit? Manipod ita. Siya kun ti mga sikaso kan kwa na. Jakon panawan. Nasayat no kasta, bakit? Jak ipalubos nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ala, babit lang. Inakayaban ti doktor. Tapno tamingin da na sayat ti anak ta. Sir, ikatendak ka din, kas katulong yo. Binantayak mo't ang naimbag ti anak yo. Jak mo't binaybayan. Ado nga min ti as-asikaswak dito balayo. Agungot-ngot ni ma'am no sumangkot ang nagrugit dito balayo. Di ka mantanagan, manang. Di da kay katen. Kinapudno na, nagsarita kami ka ni ma'am mo, amangala kami iti kadwam. Tapno di kay marigatan. Ha? Pudno ka di dayta, sir. Uwan, manang. Iso adi kag pampanunot unay. Kahit kumusta ngay ni Bibi. Ay, amom sir, makunkonsensya ak itinapasamak kan kwa na. Manang, di mo panunutin na basol mo tinapasamak. Tawan basol mo. Ay na, limag ang tiriknak iti dayta na ibagayo. Ay, wingayam sir, Domingo ita, mabalin ka di asumuro takmet ang makimisa. Ay, wala kaya. Sige. Alat agigiddan tayo nga rodan.
Isurot tayo ni baby. Ay, uray ka din ni ma'am kat sumurot mo't ang makimisa, sir. Wen, isupay nga rod amis mo tinlang ibaga manang. Ay, inak nga rudan tulungan, sir. Alaak dagiti gamit ni Bebe. Siya kunti mga way, tapno saan amaktangan ni ma'am. Sige nga rod manang ha. Agyaman ha. Ay na, sir, ma'am. Agyaman na ka. Tain surot dak amangan dito'y nagbintas a restaurant. Itaakla nga nakaumay ti kastoy. Pasensya kan amanang, tasaanda ka nalaglagip nga intrit idi. Nabayag ka nakatulong me. Manon atawan? At dansan 5 atawan nga agserserbi akada kayo, ma'am. Ay na nakaananos ka kada kami. Nang runa kanya, idinto ta nakaungungetak. Saan mo't, ma'am? Agyaman kami iti kinaanos mo manang. Iso napanunot mi. O may ta dito eh. Tapno pagyamanan da ka, ha? At danto pa'y bonus mo. Ay na? Ay, thank you, ma'am. Di yun laam mo no kasano, ti kinaragsak ko ita nga aldaw. Ay manang, kayat mo ka di akada Domingo kat agkukuyog tayo amapan makimisan? Ay, katuwan, ma'am. Ay, kayat ko, Ay, ma'am. Damagak man laeng. Ay, saan na ko maakagura, Ay, apay akala at anagbalbaliw ka. Nakaamirisak. Babaengan ka dagiti sa utitiyumos manang. Ay, wen, ma'am. Pudno day taan na ibagam. Ala, mangantay nga rodan. Kalpasan na. Bisitaan tayo da edi jibalayda. Ay, Sumurot ka manang. ay, wen, ma'am. Talaga sumurot ak. Saan ka di, bibay? Sumurot ta. Na isang sangayan, kan naragsak ti biyag, no kadwa tayo ti Diyos, iti inaldaw, a panagbiag tayo. Papagayam, ditan tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan, ana itampok, diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tiin kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.